Beni olding ne? Beni olding ne? Qaydasıńlar? Ana sumkańa birdeńe salıp qoyıp edim. Izlep atır. Bar, bar. Sonda. Osınsha adam basların qosıp, ata-ananı eske alıp, mına berip atqan sadaqalarıń qabıl bolsın. Áwmin. Muratlarıń hasıl bolsın. Áwmin. Baxıtlarıń jat bolsın hesh waqıtta. Áwmin. Bala-shaǵalarıń aman bolsın, barlıǵıńıń da. Mine, erteńgi bolayın dep atqan sadaqa da barlıǵıńa qabıl bolsın. Áwmin. Úshtoǵay, bul bir taypa el boldı ǵoy bul. Alla tileklerińdi bersin. Áwmin. Otbasılarıń aman bolsın barlıq waqıt. Barlıq waqıt awızbirshilik, birlik berekeden ayırmasın. Áwmin. Áwmin. Berdiqul da bir jaqsı kisi edi, biyshara. Qabıl bolsın sadaqalar. Ákemiz búgin rawnap túsip atqan shıǵar. Áwmin. 24, Úshtoǵay sadaqası. القطور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ya Jaratqan Alla, usı qásiyetli Qurannan payda bolǵan sawaptı Qarajan xoja qorımdaǵı jatqan árwaqlardıń ruwxlarına, barshalarınan, Qosmolda qorımı, Amanxoja qorımı, Smayıl molda batır qorımı, Ótewil iyshan qorımı. Usı jerde jatqan barsha atalarımızdıń ruwxlarına usı Qurannıń sawabın arnayı olardıń ruwxına sıy etip baǵıshlap, Allahım olardıń qábirlerin keń, sorawların jeńil, tarazıların awır etip, ya Rabbana Karim, olarǵa ózińniń Firdaws jánnatın násip ete gór, ya Rabbana Karim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله.